Aduh, pusing banget lagi nih. Mana bini lagi ngambek bae minta puasa hari kaya ini. Mana ya? Puunan yang bisa dicolong, dicolong. Wah iya, kayaknya rumah si itu tuh siapa ya? Yang ubanan dikit, yang agak ganteng. Ganteng kayaknya, tapi oh iya Oji, rumah Oji kayaknya. Gua ke rumah Oji aja dah. Aduh, buru ini tutup dulu nih. Ntar dimalingin. Ya. Ya. Waduh, buat serikaya gue udah boleh pada panen nih. Udah ada yang pada tua kayak si Tera, Mara Kiri. Wah, ini udah bisa dipetik nih. Jadi duit nih, harganya lagi mahal. Gue petikin ah, ntar gue bawa ke pasar Bayoran. Lumayan duitnya buat ngapel. Ah, gue cari yang tua. Wah, ini tua nih. Gue mau petik yang banyak. Ini montok banget nih. Kayak Nur Hadi. Nah, kalau gue jual mah ini paling cepet lakunya. Gue petik ah. Nah. Aduh, tinggi banget, gua kagak sampai. Kudu naik gua nih. Ah, ini mah masih ABG. Si muda, sepet. Gua nggak petik dah. Kayaknya udah cukup nih. Udah ada 5 kilo mah. Lumayan kalau dijual. Taruh dulu di luar ah. Gua mau ngambil kopi. Ini nih buahnya nih, dicari-cari. Bini kalau ngidam memang kebangetan. Assalamualaikum, Dek. Mana tuh? Dia kak. Dek, gue minta sari kaya. Ambil bang. Ya, makasih. Ini apa? Wih, kayak pakai metik, nggak ada siapin. Emang Oji temen yang terbaik. Gue dateng disiapin. J, makasih ya. Gue bawa nih. Iya. Alhamdulillah. Asem banget ini. Ngopi lagi. Ngopi rokok. Ah, Oji ah. Kali aja si Oji kopi ya. Wah, sepi nih. Mana si Oji? Ye. Orang mana tuh Oji? Mana si Oji ya? Ye. Bukan. Oh iya. Ada orang tua main. Sini, Mas. Ada apa? Kayak ngopi gitu. Ada. Ada. Mau berapa teko? Mau mandi, mau ngopi. Biar tetep makin gede. Ya. Sebentar ya. Oke. Ngopi juga kita. Ayo, kalau ada cemilan cemilan J. Bisa roti gue mah. Jangan nunggu Stella, nunggu Stella lagi kopi, roti. Kopinya udah jadi. Nah. Aduh. Minum Per. Oke. Kasih ngebul. Jangan begitu minumnya. Gimana? Kayak orang komplek. Kayak pengantin baru. Baru cabuk. Guring, Pak. Bang. Ngomong-ngomong lagi ngapain lu? Gua ini habis panen buah serikaya. Oh, iya deh. Banyak baik. Banyak, gua mau jual ke pasar. Duitnya buat ngapel malam minggu. Kan gua masih anak muda. Mana dia? Ada gua taruh di sini. Mana? Lah. Tadi gua taruh di sini. Lu bohong baik. Beneran. Ah. Lumpetin kali ya? Kagak. Ya gua baru nyampe gitu. Tuh, tuh. Kagak mungkin kagak ada. Lu mah main salah-salah baju baru nyampe. Nah, Jangan-jangan lu kanduk kali. Kagak, Ji. Lah, ini apa gede-gede? Ini ukuran ketut. Eh, hati-hati nih pada ngobrol wae ini. Lu. Dari mana? Ono lagi ngademin bini minta Gua baru nyampe ini minta kopi. Gua disalah-salah ngambil hari kaya Ji. Ini gimana? Sari kaya yang mana? Gua taruh di kantong plastik hitam. Emang dia kayaknya pertama kali datang. Oh, yang hitam di sini. Iya, 5 kilo gua metik. 5 kilo. 5 kilo. Nah iya, ini gua kesini makanya mau begitu. Lu ngapain? Tadi kan gua udah minta sama lu hotel. Gua minta sari kaya, ambil. Gitu. Ah, gua ngomong begitu. Lah, ini tadi dari dalam siapa? Setan ya? Oh, dia yang ngambil. Lu main soalnya gua. Ini gua disuruh bini gua, suruh kasih duitnya. Sebenarnya mah gua pengen bayarin itu. Tuh, karena apa? Bini gua lagi hamil, kan baru boleh. Kalau barang boleh nyolong mah. Aduh, ini udah salah paham. Gua kira laki-laki yang ngambil. Enak aja lu. Mana Makanya, duitnya? kalau mau nanya dulu mending aja. Tuh, Rohil yang ngambil tuh. Lu juga sih main ngambil Tuh, aja. Rohil tuh duitnya tuh. Untung temen, kalau kagak lu gua tepuk kanan ke kiri. Kayak itu. Buset, murah amat 15.000. Ada segitu doang, Ji. Martabak telur aja 30. Buset, dah. Kagak dapet nih. Ya, ntar kalau kurangnya gua tambahin lagi. Kalau obyekan tanah gua semua udah gua. Gua mah apa-apa ngutang. Oh, tanah kosong udah gua udah ukur-ukur, tenang aja lu. Ya udah. Tahu tanah siapa tuh Iya, gua ukur. gua bukan gue yang ngambil ya tuh, Rohil itu. Iya. Gua kalau begini ngopi jadi kagak pengen. dah. Maaf ya. Maaf, sorry. Gua minta maaf. Maaf ya, Dek. Maaf deh ya. Orang tua. Maaf ya, Dek. Ganteng deh. Kita ngopi lanjutin kopi tuh. Tuh, Ah, gua malas gua. Auranya udah udah kagak enak. udah baper. Mana? Iya. Pusingin orang aja. Lu mau mana, Dek? Lanjutin aja dong. Oh, iya. Ada dulu.